Bukan maan ke pedaman pasek di Pande mabakti. Oh, di bisa kéto, di? Bek di pasek. Lemah lengah, coba pasek di pasek, nah, musuh udah di pedaman Pande, musuh. Bek di pasek tuh. Maksudné inget? Cang ajak 750 mabakti semengan tuh. Mana kéto? Cang jam 7 ke pura, jam 5 pada makemit di pura. Mun? Begitu nemu cang di gapura, sibuk Betara kéné tuh, jak liu sajan. Mun? Ke Pande lah, kau ditu, bang, tuh di. Makanya menci muspa? Tuh, Betara Pande, titip salam jadi Betara Pasek. Bawa kéto bin telun, bin cang ke pura. Inget. Kedidiannya di pedarman. Inget. Bus wud yadnya. Kéné cang di pedarman tuh, Betara, misalnya melinggih diki, uga niki tiang di pasek, Betara Pande mrika. Udah. Adi diki di Betara Pande, bak di pura. Mas, Mas, kamu burung melebu kok sudah metu gitu, Pak? Timpa aja ngotok gitu. Kéné aja, aja. Mani minum ci és undel nah. Apa dan gitu? Seneng és undel? Sing. Mari, Mas. Rebo, anu, kamu belum melebu kok sudah metu gitu, Pak, ya? Iya, maksudnya itu, nah. Ada bincang pidan begitu. Iya. Nak bahasa Jawa tuh. Iya. Dulung melebu kok sudah metu, konén mencelep bau pesu gitu maksudnya. Oh. Cang deh pidan gitu, Mas, Iya. Melali gitu, Bu. Coba lagi. Ngalih cewek gitu. Cepet, Mas, sudah malam, sudah malam, jeg lén di ngecang. Iya. Cepet, Mas, kuang dalem, kuang dalem, gitu di ngecang. Apa kuang dalem? Sudah kayang taluhnya itu. Wah, ini kan ada bangké ngagas. Kiriang, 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 meledak, kiriang. Masa déwék, nang masa déwék. Wan pada dap-dapang meledak. Oké, nang, oké, nang. Aduh. Aduh. Kal kéné. Pis lah, bensin lah. Aduh. Aduh, suksma ring penabuh titiang sareng sami luar biasa. Calonarang spektakuler tiap tahun. Oh, ngalih tongos bangké ini. Busan sing tahan kén genit. Anak not kén matun ini gitu-gitu. Tapi suksma semeton titiang riki. Asal beng orang Calonarang jeg identik dengan dia. Kenapa Calonarang tidak mengundang pejabat atau caleg sekalian? Menyanyi liak muliak. Bes pasti liaké sing teka. Anak bes liu aja. Yén ada liak teka, tebuduh bisa. Tapi yén sing misi kéto, sing madan Calonarang. Napi suksma niki, dumadak malarapan calonarang puniki raga sareng sami ngancan pageh, ngancan kukuh, ngancan ajeg, ajeg ring sajeroning taksu, ajeg ring sajeroning adat seni lan budaya iraga di Bali. Nggih, ané anggon demen tiang. Malih niki ngayah ring ajeng Ida Betara tiap taun tiang polih ngayah mriki, maka niki anggon kendel bayu. Jeg maan dogén. Tapi malih mangkin situasi politik. Tiang mabesen ring semeton sareng sami, pang ten ulian beda pilihan, pang ten ulian beda partai, pang ten ulian beda dukungan, iraga mabinan sareng sami. Siapapun pilihan kita, apapun partai kita, kita tetap warga negara Indonesia dan kita tetap krama Bali yang cinta dengan adat, budaya, dan seni dan tradisi. Ini tiang ngomongang jumah tiang ini. Ané paling cai né. Asal bo mangkin pilkada jani cepet. Makilir bo calon itu mulai. Iraga dadi pragina dong. Wih, Swastiastu, Pak Sengap. Swastiastu. Jojo panggil. Pak Sengap. Swastiastu. Mohon doa restu ya. Oh, iraga patuh. Nggih, nggih, suksma, Pak. Mohon 200.000 manten. Pang pada margi nih. Makanya nak kéweh nyatuang zaman jani. Hal yang paling indah itu adalah sebuah perbedaan, tapi hal yang paling menyakitkan itu adalah sebuah pertentangan. Makanya ngiring, di balik perbedaan, tetapi kita tetap menjadi satu kesatuan yang utuh. Masih jani gumine jani dua. TV pepalih debat. TikTok buka debat. Kayang kurenané melinglingan jani mabalih debat presiden tu. Kanti buung memenek di pura tu mabalih TikTok tu. Wah, ada pedalem presidené, caloné kenyang. Ada pedalem. Jeg nyai tu bakat rabangan, memenek malu ke pura. Nak bisa ba makebaya, nu macelana katok, mabalih HP. Matiktokan. Jadi zaman jadi nak gumi canggih tu. Atenga kéné berubah, dia madan PKK setengah mateng mah. Atenga kéné kebaya menek ni nu macelana katok ni. Straight. Kéné bubungut ni. Égal, égol, bungutné kliat, kliut kéné. Nah, jamané kéto, makanya di kurenan tiangé niki adalah pemecah rekor niki kurenan tiangé. Taén memenet nunjel sanggul pisaga. Beliang HP baru, sambilang matiktokan kéné. Sing bena tedupané dija. Wih, luwung bebungut ni kéné. Gong nyen, oh, bagaimana terus, terus kéné bungutné, né dupané joh, nyuh di muka. Nas timpalné, bekucek dupa. Mekudus nas timpalné. Nah, kan niki yang mendasar. Pang sing iraga ulian teknologi kita melupakan sebuah tradisi, tetapi jangan juga kita melupakan teknologi, biar tradisi dan teknologi menjadi satu kesatuan yang utuh nyaga Bali. Ini tiang ngelah nyama nih nak niki, jujur niki, calonarang teraneh nih. Ini, ini. Aduh, ning lah nyamui tompel jelako deh, Bel. Ada, Bang? Dia jangan gamelan, dia ke pesuang. Misi gamelan. Bel. Ada. Digapul lah sana gitu. Oi. Sekenang mau balap nih. Oi. Oae, oae. Kéngkén cara nyaluk celana mau balik tuh. Sing ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dija ci maan nyaluk celana mau balik. Eh, bojog. Eh, cicih, dija ci. Bes bonga, ci seken bes bonga nih. Aduh, kalau Ini, salut lah jadi. Sing. Nih bebas lain. Eh, maro napa ingal-ingal mau payas. Wadah ingal, wadah ingal. Ingal-ingal jangan lu. Sing masalah. Sing kena benci celana mabelit. Bungut ci mabelit kayang celanan ci mabelit. Eh, ci jebet celana pelih ci. Sing dija. Nih maro celana badeng bisanya ukuran ja badeng ja. Oh, yen tuh cang nyak tuh. Gaup ja bungut ci luar biasa. Akhirnya ben man ngayah dini. Tiap tahun. Hebat dini dawang ci. Ane ngundang ci, man, artis ngundang ci. Nyén? Mister Bean. Bungut ci Mang Bin. Mang Bin ada nih. Jén jani beluung dong, Mas. Wih. Ba mesener jadi ini. Beden nih. Oyong malu. Nih belum beleganjur kesemengan nih. Nak konen bangun bangké, nu busan pada bangun kejep, genit jungun. Maka jani nih hebat, Pura Dalem nih macam-macam. Pura Dalem Agung. Nih mau mesener jani. Di beden dija ci ngalih pangkung misi sakau liu. Dija. Dini. Macam-macam. Dini kalau ada bangun ini sakau ke mejujuk. Jani bawong gamang sing lah tongos. Makanya ci dadi gamang jadi jak cang. Omong. Mah, nyén mintonin nih. Nih tinggal-tinggal di batis ya kena tetanus ya. Nih, ih, oyong belum ha? Jén. Oyong belum. Ini gelap. Eh, kan Calonarang. Gus perannya napi? Gopala. Oh, kok? Menapa? Pandung. Wah! Yén pandung moné ané tebos sing rangda rindi. Domé aja nebo pandung kéné, yén kéné saja pandung. Jang nyak dadi rangda. Sini, tebak aku. Kéné bisa pandung. Ah, kamu jahat. Mah, wayah nih. Iya. Uling jam 6 apa ya? Sing, wayah. Apa? Selem. Putih adané to. Putih apa? Puun buku katih. Tapi luar biasa, akhirnya bin mangaturayang dini di Pura Pura Dalem Agung. Agung Tabunan. Luar biasa. Dini bin basé. Eh, demen né, mau medék-medék nang alih gaé, ayo. Yang penting kan berjalan. Kamu tahu dah aku geruduk tagahku tadi. Ini hidup Bang Geno. Bin mulai. Sing. Pokoknya sekubu Jaya Abadi. Nah, kalau cara jani luar biasa dija ci bin ngalih wilayah luar kéné. Luar biasa kéné. Tabunan. Tabunan. Wilayah Undisan. Undisan, makanya ditu jukut Undisan, do cing lablab payo anggo. Ke dini mau kudus. Apa? Tabunan. Tabunan. Itu sing pada nyén. Nyén. Karangsuwung. Mererot gumi. Mererot gumi ya. Begitu menangangin ulung ci. Apa? Bang-bang. Oh. Nunggu itu gedé bo bealan nongan. Gitu. Ngajana besake bo. Masalahnya? Muspa. Cang bukannya man ke pedaman pasar di Pande bakti. Oh, di bisa gitu nih? Bek di pasar. Lu melengah coba pasar di pasar nang muspa udah ke pedaman Pande muspa. Bek di pasar tuh. Maksudnya ingat? Cang ajak 750 mau bakti semengan tuh. Mau gitu? Cang jam 7 ke pura. Jam 5 pada makemit di pura. Mun? Begitu nemu ancang di gapura, sibuk betara kéné tuh, jaliu sajan. Mun? Ke Pande lah kau itu, bang, itu. Mau kayak gini, menci muspa? Tuh betara Pande, titip salam jadi betara pasar. Yang diki itu betara. Dadi kita raga lima lengan. Karena Tuhan ada di mana-mana. Oh iya, Tuhan ada di mana-mana. Sabar, bo antu asem Bang Man, bo Darman, naik. Ci lima lengah, ci. Bo suwung, bo kita ben telon, ben cang ke pura. Ingat. Kedidiannya di Pedarman. Ingat. Bo suwut yadnya. Ini cang di Pedarman tuh, betara sane melinggih diki, uga niki tiang di pasar, betara Pande mriko. Udah. Adi diki betara Pande, bak di pura. Ci lima lengah. Makanya pelajin mati. Bin, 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 bin. Mungkin sing nepuk salah nyudang sing nepuk tuh. Dija dé sudang kéto mirip tuh. Sing geger nak kreativitas. Makanya setiap né madan pemuda memiliki kreativitas. Kreativitas. Kita harus tetap support karena apa? Dengan né model jadi penabuh-penabuh truno-truno. Ané zaman-zaman bidan jadi bo mengganti. Bo mengganti. Ada dadi klian, ada pengantin. Ada di pemaksaan sekubu masuk. Oh, ini tinggal di Pak. Semua Pak Surya Paloh. Kita harus dukung calon presiden kita. Tadi Surya Paloh orang sih. Iya, man. Bisa aja no. Tapi seken tuh. Iya, aku di Bali tuh liu nah sudah sukses sebenarnya. Iya, makanya sukses. Ini contoh penyanyi. Penyanyi dini ada, ada madan Galuh Bilen. Galuh Bilen. Yang di Bali nyén, né ke Jakarta. Ada ke Jakarta, Pia Palen. Oh, Pia Palen ada Bali. Wah, yo, yo, ayo, yo, ayo, yo, yo. Ah, wah, ci lima Jakarta dong. Lima Bali aslinya Batu Didi Tabanan. Oh, Tabanan. Ajak telu menyama. Nyén, nyén. Ada yang pertama, yo, Pia Palen. Yang kedua? Ada yang kedua, Pia Susu. Ada yang ketiga? Pia Kacang Ijo. Oh, nggih, nggih, menangi, menangi, nemu nggih. Oh, bo mulih jadi watang. Sadar ya. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Cian margi, cian margi. Cian margi, cian margi. Nggih. Belanja 24 jam. Terus buka ya. Tapi mana semangat lu megambar? Nyudang sih bisa. Oh, beda. Asal orang sing nyasuh aja beda. Eh, gini. Jadi bekerit lah ke puncak tuh. Iya. Lah bayu deh. Sih, menang. Iya. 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 Iya sih masih iya. Iya sih ya. Iya sih. Cak dini kan kenyal ini, itu sih kenyal ini. Iya. Cik, mau nih kesiap. Kesiap, Ci. Kesiap, Ci. Kasihan deh kamu. Kesuwun. Cek, cek, Iya, adi cai kelinci. Ya, daripada sing ngigel kan. Sing ya kéto bleganjur besut. Lén tuh bleganjur tuh dini khusus nih. Oh. Ini penabuh sanggar Ten Tenda. Apa orangnya? Ten Tenda. Di awal ci Sekaa Truna nih. Sekaa Truna Dwipayana. Sanggar. Sanggar Kebo Wirnawa. Tahu oké kena ban sih. Lajin aku ni benar-benar nah. Sanggar apa? Ada lo kodong mas. Né ngoyo, dia macam-macam dot putih apa ini? Ba putih kau. Coba putih ya kan? Oke. Buang ke kaki maksudnya. Ini sekan sanggar apa ini? Logam. Logam. Selogam, seseka. Lo, selogam tuh hari ini. Wow. Kecaran ngebot keriting. Ini. Apa masalah? Mas, sing kéngkén, sing kéngkén. Sing kéto, sing watang ini mau mulih. Hei, ngigel banci maca ci suud ngigel, suud begitu. Nah, jangan, jangan, jangan. Ngigel malu. Iya, iya. Iya, iya, terus. Terus, terus, ini. Yén apa pelih, nek muruk, apa kepeteng. Nah, pelih, pelih. Seloka. Seka. Loko. Garong. Ngaé rujak. Sera lombok garam ngaé rujak. Selogam. He ha he, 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 yo, ya, yo, kalau lari, kalau lari, kalau lari, kalau lari, kalau lari, kalau lari, ya. He ha he, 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 he ha he. Selogam, sera, lombok, garam, rujak, rujak. Oh, he, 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 he. Oh, pas masuud. Né suud ini, bleganjur pas masuud. Luar biasa. Oh, pas kan? Ini suud, bleganjur. Né manti bin ukur konen matanem. Nu bin ukur bener. Ijo cuman mangkin guluk. Sing bener, sing mati-mati bleganjur, nu bin ukur konen matanem. Awak ki sedawang si bundel kan bener. Waduh. Masih di sini ya, masih di sini ya. Ci lemah lengeh, ci kija ci mara. Wéh, ngomong ci sing ngerti apa? Inggih. Wéh, cang tuh terburu-buru mai ci. Apa? Terburu-buru mai ci. Terburu-buru. Terburu-buru bergegas. Inggih. Bergegas berupaya kita dapat keturunannya. Ini di Jawa Pura Dalam. Tabunan. Apa? Pura Tabunan. Pura Dalem. Pura Dalem. Pura Dalem Agung, Tabunan, Kabupaten Bangli, Kecamatan Peninjoan. Yén boleh nih. Siapa? Apa? Désa Banjar. Banjar. Tabunan. Tabunan, Désa Peninjoan. Enggak boleh. Nah, Désa udah mulai sing. Désa Undisan sing. Nah, apa? Désa Tabunan, Désa Tabunan. Désa adat Tabunan, Banjar Tabunan, Kabupaten Bangli. Kecamatan Undisan. Ya. Tadi Undisan nih ya. Kecamatan Susut. Biar boleh. Awah. Oh, udah dari kecamatan. Kecamatan Metro. Kubu. Hah? Kubu, Kecamatan Sekubu. Sing apa sebenarnya kecamatan ini? Kubu. Kubu. Kabupaten Bangli. Kabupaten Bangli, Sutar dan Pemelokan kita baru. Ah, di kema apa? Pulang, tapi sih kita pulang. Wah, paling ada sudah terima di banyak, banyak, banyak Sutar, Pemelokan. Ah, di kema apa, Ci? Obat beli, beli, beli di jalan. Apa dah? Jalan Nusantara. Hai, ini kalau Ranggan, Ranggan. Nih. Temuku, Temuku. Kenapa, Nek? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, oh, ini puji. Jak ruwet je bungut ci. Sering, ya, padahal Ci harus tepat waktu. Tepat waktu apa, apa Ci mai? Iya, ngaba sepeda motor. Oh, Ci dagang motor? Oh. Lah, motor baru? Baru. Motor apa? Oh, timbal bapak. Apa dah? Eme, eme. Eme. Yang gede aja, gede. Maluin ngelah Ci ke bisa ngorang. Man. Eme. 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 Biasa ngomong tuh degik-degik, eme. Eme, eme. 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 Ini ning lah motornya. Iya, lah motor itu. Coba beli, eme. Bo. Coba beli masih Yamaha baru. Apa beli, Ci? Pasio. Pasio. Kemarin enam kuah min dulu. Ada bisa kuah? Pasio. Pasio, sio. Sing Pasio. Tapi yang Yamaha lo tarik ini cepat. Luar biasa. Si cepat tarik ini. Ini luar biasa. Engken. Ini udah jalan bypass, mau cepat, udah batal dah. Hah? Pas ngebut, tak siap, udah cepat. Wah. Terak seribu. Wah, hebat. Oh, terak seribu. Wah, hebat. Kapan saya bilang? Wah, salib dia, nya. Salib. Wih, hebat, kuda beli motor, eh. 40. Bodi kita nyalip. Ya, parkir sing jalan ada. Sing nyalip badan tuh ngeliwat aja. Langsung ada lampu merah karena kecepatan tinggi. Hah? Lompat boleh langsung jangan dia. Ya, Coba ngerem, Mbak. Coba ngerem, Mbak. Coba ngerem. Susut kenyal bodi. Ya, Ci, Pasio Ci cepet dari ini. Cepet. Masa? No, 3 bulan sing mayah cepet ada ya. Ini ada. Dealer, men. Kamu nak bayar ini 3 bulan saya tarik cepet-cepet. Keadaan. Si lemah lengah nih caget kan ini. Enggak dong. Sama ro di Banjarangkan. Enggak dong. Aduh, sing lewat itu macet. Ya, cang nak ini, anu, langsung Banjarangkan langsung, cang. Ijo. Di jalan. Tuh, Banjarangkan ijo dari mai amin ci dadi kediengan. Dieng lagu. Cang Banjarangkan amin ci maro macet total. Enggak, enggak dong. Sing dang liwat cang ada sesuwun medal ini. Oh. Ada bisa macet. Liwat ini, Pak. Aduh, Gus, bener kecelakaan ini, Pak, yang ngigel di tabun. Dia lambat yang ini sing ngidang, yang ngigel, Pak. Ah. Tulung dia, Pak, sing ngidang, Gus. Iki 2 jam sing ngakuin keluarga. Mai. Ya dah, dah sebuung ngigel mai. Oh. Lah, cang ide. Pak, minggir, dia keluarga ada. Oh. Langsung buka jalannya. Mencelep, Ci. Mencelep. Oh, nyun terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincer kedek. Di kedek. Ada tabrakan cicing. Sing aku. Keluarga. Oh, di cicing kan keluarga cicing. Men ci ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Men semetone ngerti masih dong. Tapi cang aman masih san meyegan dia Pak Polisi. Oh, iya, lah. Sing, gini masalahnya, cang kan enggal-enggal maro. Hah? Nerobos lampu merah. Mana gitu? Aduh, kerja Pak Polisi. Kamu nggak boleh. Sing dadi, sing dadi lampu merah nggak boleh diterobos, terus dia boleh lagi. Sing tuh bukan mau beli, baca aku beli. Kamu kemana? Gitu. Saya mau nari, Pak, di Tabunan. Ada apa? Calonarang. Isi undang liak. Isi, Pak, tapi liak lokal saja. Karena ada dua Calonarang, sekarang dia band Basi lagi, saya nanti ya gitu. Hah? Guys, soalnya kakak itu masuk. Boleh gitu? Begitu nanti. Sombong sih. Nanti di sana liaknya, udah boleh nyatet. Di sana liaknya lagi ya, dibagi dua liaknya, Pak. Gitu. Wis, kamu sibah-sibah liak dong. Hah? Bagi dua, sibah, sibah-sibah sih liak. Sing, maksudnya yen ada keluargane dua bisa ngeliak, atau nggak maya, atau nggak baik-baik. Oh, gitu. Hah? Oh. Ada liak dong? Ada entan. Ada entan. Oh, udah, sok? Begitu. Kamu sudah melanggar ini. Oh. Ya, ya, maaf, Pak. Nggak bisa maaf, ini aturan harus ditegakkan. Boleh gitu? Mana, mana SIM-nya? Oh. SIM-nya. Baca SIM cang. Wah, mati SIM cini. Ini melengah pada wang mati SIM ini. Perbanyak, naik. Sisi nama peraturan? Inggih. Mulai tanggal 1 Januari 2024, SMA, SMP, SMC tidak diperpanjang lagi. Oh, berarti sing perlu ngaé, Bin. Ngaé, tetap. Berarti gitu? Tidak diperpanjang, maksudnya ukurannya tetap monto, sing diperpanjang. Sing diperpanjang, sing cerita. Ya, gauk, cang bungut, cang nyajak, cang ngorto, cang ngempel-ngempel, ke munyi dia. Mati SIM-nya ini, ndak apa-apa, yang penting jelema ini hidup. Mun daripada SIM ini hidup, jelema. Sing jeg itu belajar mau mentaati peraturan. Aja. Patut cang ini, cang sing ulian nyamo dini liu ngorin. Oh. Di dapur ni cang ngimuh, di jumah cang. Aduh, masalah. Aduh. Masalah apa, pian? Cang pragat meyang engké, aduh. Cang burung, bapak, ibu-ibu, sareng sami semeton titiang sané wénten riki. Oh. Tiang ada masalah kurang, cang. Engkén, pian? Ibu-ibu riki nunas yang banget, ampun, sai meyang ulian meyaknya. Meh, apa tuh? Gara-gara naning canang. Waduh, kena naning canang, jadi caranya cara kurang cangé naé. Engkén. Meli ceper. Cang mau meli ceper, ya. Dija? Di peken. Mahal. Mun dija meli pang mudah? Di bingkil. Berarti ke bingkil? Di Banjarangkan ada bingkil melayani tinggi dan ceper murah. Itu mudah. Eh, bojog téh sing ceper, adané ceper. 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 Ceper meli, Nang. Ini nak jumah cangé kurang, cang pidan kan zaman Covid. Engkén dong. Kan sing ngelah gaé. Benar, benar. Tiap hari pengatur canang. Dadi, keadaannya nitya karma puja. Setiap hari. Setiap hari mayatnya dadi sangat luung, Bin. Men zaman pidan penglingsir cang meli, Nang. Engkén. Ya penglingsir cang pidan ngatur canang kang wadi rain-rain nih. Oh. Jumah cang ngatur canang di rain nih. Di rain nih. Jumah cang ada di pelinggih. Di rain ngatur canang ulung canang. Kan gua sengaja cang ngomong. Men jumah di rain nih. Engkén, engkén, engkén. Men di rain pelinggih koné ngatur canang. Ya sik cia. Di rain nih. Iya sik cia. Di pelinggih. Iya cang jumah cang lain nih. Engkén. Dikenal nih. Berarti dikenal nih. Kena yang ngatur, kena yang sing. Tebel lengah. Aja nih, kan? Maksud di rain, di rerain, rain, nah. Sing rain nih gitu. Di rerain, beda kenapa nang atun di rerain? Paman don makepitan, paman bunga makepitan. Molas lemang. Molas lemang dong. Bin sik panak cucune alung inget rain nang. Asa jo. Takon peme nang udian don canang, lengah ci kajang kliwon ini. Pando semanci nu cik ini. Oh, jo. Itu zaman pidan. Menjadi kurang jabo ngatur canang tiap hari. Bo be suud Covid deh, megaé bia jani. Oh. Sibuk sing maan ngatur canang. Saja. Urip ja suud sing nyak. Nyak. Gengsi koné jak pisaga bi bapakné. Yén suud ngatur canang lek ibu ajak pisaga. Iya kan ngatur canang, mani iya sugih raga sing. Ulian lek tuh. Ulian lek dan gengsi. Oh. Akhirnya jadi mengkengke carane mémé, urip ngatur canang mémé. Coba urip no. Man. Mé, mé ngatur canang no, mé nang mesaut mémé aja. Nah, lo. Sing kéto munyiné. Engkén. Yang orang nah kalau nengke. Engkén udah lah. Nah, cang ada jangan. Cang berpikir jani bo perang dunia ketiga. Ngamul kurang. Wih, kurang cang langsung melaik ke kamar ngablek pintu ngap. Blek. Wah, pintu ngap. Oh, gitu kurang. Yang kurang cang ngamul ke pintu dari korban. Eh, cang 15 tahun memukuran kurang cang sih teh ngablek pintu. Jadi gitu deh. Yén pedih itu dah sing ngablek. Berarti polos kurang ci. Sing polos. Mun tadi sing ngablek pintu? Nah, umah sih misi pintu. Gorden kan. Oh, berarti melen-melen benar lah. Oh, iya, kurang ci, kan? Cang tadi ya, kurang cang tuh. Pedih ke kamar, ngablek pintu sih. Main kan? Dulu iya ke kamar ya pedih mencelap cang so. Hah? Iya langsung gablek cang. Gablek, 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 gablek cang. Hilang. Terus sing gablek ada tuh. Engkén. Gablek ada tuh. Gablek, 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 gablek. Makanya gitu, ngablek dublek di jememe aja saupo jadi canang ada itu. Atur ngopo ke sanggah. Ini mau jalan. Memen ci tuh. Ini kadén ci. Kadén cang mata gedé ci. Eh, lima cicing ci umur yang 75. Nih. Betua, bin mesti sakit asam urat. Oh, asam urat memang. Apa? Asam urat. Asam urat. Wah, asam urat. Ya, kau tuh benci asam urat ngatur mu canang memen kayak jani jak pidan melen ngatur canang. Aduh. Aduh. Eh, nan. Patuh nang ngaturan canang di jadi jep. Eh, yan nyaman pidan nang ngatur canang nang nganggo so, jani nang nganggo mantra. Oke dong. Yan jani mantra len, Om Tamola Pangupakara Guru Paduka ya nama. Yan pidan. Yan nyaman pidan nganggo so. Iya, bener. Kenapa nang nganggo so? Karena nak di ngatur canang tuh bawa aksara apa mau jalan. Maksudnya? Ya, ketika cing nahan canang di pelinggih, apa jangan malu? Dupa. Dupa, dupa tuh nenen api, Betara Brahma, simbole ang. Ang. Oh, aksara ang. Sudah ketis sih ban yé, yé ada simbol nih Betara Wisnu, aksaranya apa? Om. Om. Au. Oh, yang berarti jangan. Berarti kita ayah apa jadi? Ayah apa nih simbol angin? Apa? Angin ini Betara nih apa Isiwara? Apa? Aksaranya apa? Mang. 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 Ang, ong, mang. Oh, berarti batu yang menjadi paden cangnya tensi mau banten dia merokok. Udah merokok. Men rokok nyet apa angon? Apa? Betara Brahma ngadeg. Oh. Ang aksarane. Makanya ang yang di awak manusia di ang. Di ang. Di kolongan. Oh, di kolongan. Makanya yang kolongannya panas ang. Oh, ang ya. Ang yang ini panas ah aksarane. Tadi ah ini. Makanya yang pesu petangnya pesu yang panas ya ah. Oh, oh gitu. Ang ah. Maangah yang dini. Yén ketemu dini di basangé ini waduh. Ini panas ya. Panas. Ini manasang dini bahasa Inggrisnya cook. Oh, masak. Masak. Masak cook, makanya ini gabungan angkuk ah. Kau cak. Makanya Pak Dé cangé ngenyit loko apa ngon? Api. Api. Betara Brahma. Boleh gitu? Yang di bibih apa isiné? Bos. Betara Wisnu ngadeg. Siup. Apa pesu? Panas. Warnané putih. Betara Iswara. Brahma Wisnu Iswara, dua kali tengah, katih. Ya, gauk cak, kemudian dia Betara dua. Roko nih. Oh, roko. Makanya gitu, angkala nak pidan tuh, aksara apa majalan, tinggal nunas ica kan. Angkala nak pidan tuh nganggo sa, sa, nah, alo. Yén mémén sama sa, nak khas ya. Tuh, ini keras. Tuh, Paduka Betara tiang atur canangan tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, coba, coba. Paduka Betara. Antik mantran mémén coba cara di Betara. Ayo, coba nah. Tuh, Paduka Betara tiang atur canangan tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara kéngkén dong. Aminggu ké mémén ci kemerajan cangé jauh bisa stroke Betara cangé. Ngacang apa? Nah, coba Pak Cin, Betara. Tuh, Paduka Betara tiang atur canangan tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Adi saya kesiap. Betara cang bongol. Wah, cang Betara bongol. Tuh, pas ngatur ya, pas ngatur kéné kurang cak pesu lén sama. Cang di kurang. Aji di kurang. Tuh, Paduka Betara tiang atur canangan tanding ring Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara lédang, Pakulun Paduka Betara ngicék kerayu. Ya pas di samping mémén cang. Mau kipok wong mémén cang ayah bang. Sret. Tuh, Pakulun. Sing nu kéto anuné saoné. Inggih. Berubah. Inggih. Polon, boy. Cang tua-tua ké nuangi. Aluh ja idup nyi makurenan mai. Heeh. Kurik nyi alis nyi ban pensil. Iya, tuh. Témpol nyi bungut nyi ban lipstik. Cang tua-tua ké nuangi. Lén cang bedua, lén cang begelem. Cang orin nyi kéné énggal cekel bangkau. Langsung medal idup Betara Hyang Guru. Inggih. Mau mambak lawang kriuk. Srek. Jek nyengking idup Betara Hyang Guru. Inggih. Mau baos inggih, Bos. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal masih. Inggih. Langsung idup makecok kéné. Haru kalkinia. Betara di lebuh man kena srek. Oh, iya. Pakai, pakai, pak. Bercanda, bercanda. Bercanda ngomong. Eh, di hija ada Betara di lebuh. Aduh, Betara. Betara. Ini ci sing nawang lebuh. Apa? Karang itu terbagi tiga. Ada umah déwa, umah manusia, umah buta. Maka disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Sanggah umah Betara, natah umah jelema, lebuh umah buta. Oh, pantas ulung itu. Iya. Kan dia udah karena buta kan lebuh dia, dia. Lebuh. Nah, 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 nah. Alah, lah, apa, apa? Lebuh, makanya nama banten lebuh, kan? Kasih sih biasa kita, kan? Ah, cilenga. Kéngkén dong. Nah, banten di lebuh ke tengah, madan lebuh, lebuh macelep. Macelep. Lebuh udah macelep, yang ke sisi dia hidup taruh. Ke tebo, ada ke tebo, tebo, pantas tebet. Kan jadi ada. Mas, Mas, kamu burung melebu kok sudah metu gitu, Pak? Timpa aja ngotok gitu. Kenia aja, aja. Mani minum ci és sundel nah. Apa dan gitu? Sing nawang és sundel? Sing. Mari, Mas. Rebo, anu, kamu belum melebu kok sudah metu gitu, Pak, ya? Iya, maksudnya tuh, nah. Ada bincang pidan begitu. Iya. Nak bahasa Jawa tuh. Iya. Dulung melebu kok sudah metu, konén macelep bu pesu gitu maksudnya. Oh. Cang deh pidan gitu, iya, melali gitu, Bu. Eh, cang ngalih. Ngalih cewek gitu. Cepet, Mas, sudah malam, sudah malam, jeg lén di ngacang. Iya. Cepet, Mas, kuang dalem, kuang dalem, gitu di ngacang. Apa kuang dalem? Sudah kayang taluhnya itu. Bungut, Cang. Makanya gitu. Kalau cara hidup jani kéngkén. Kéngkén. Benyah gumi. Oh, kanu ada. Awan ci mara nyama mati. Wih, saja besar mati, tenget guminya. Nyama mati, gumi di Tabunan terkenal gumi tenget, patut di samping kos cang. Inggih. Tenget saja. Tenget, inggih. Bisa aja ya si nyelonarang jumah ci di Batuyang. Hah? Neke cang jumah di kos. Inggih, dong. Di samping kos cang ternyata memang benar nak orang ada korban kematian gitu. Mungkin kan hantu deh, no. Tetangga kos nu hantu nih. Inggih, tiga jam. Jam setengah 2 cang neke jumah jadi ngacang. Aduh. Kuntilanak, aduh. Kuntilanak. Kuntilanak di ngacang ada cicing di samping gini. Kéngkén sih. Oh, sakit banget di ngacang. Hantu gitu. Hantu mirip tuh, begitu. Ane lucu bener di ngacang tempelan cang kuping, begitu hilang munyiné. Samping dauh kos yang itu. Dauh kos cang itu, dauh kamar itu ternyata jelema sing demen ngamah-ngamah nasi, Ci. Apa, apa? Celana amah. Jelema soléh. Soléh. Orang uga nipi celana jeans sesep, Ci. Aduh, bisa gitu. Nah, cang, ayo nak buka celananya tak sesep men gitu. Terus sing bisa. Sesep celana. Di tengah celana ada permen lollipop. Tusing permen lollipop, Pén. Lélé jantuk ada. Sini melengah. Penyanyian sebenarnya. Makanya nyamuk lah mati. Mati. Nah, makanya cang apa orang tidak jadi. Pokoknya cang sing cocok. Nah. Ida Sang Prabu ngambil ané madan Walu Nata. Né pecah sing demen cang. Walu Nata ngira ané anu paok, ané madan mémé né. Mémé né. Panak né ini jango. Jango. Tawang ci Walu Nata ngira ané bisa ngeliak. Benar. Kok pasti yén mémé ané bisa ngeliak. Panak né pasti bisa ngeliak. Cang nak bumangga mitra ini ya pidan. Ini mitra. Rada mangaling, bisa ngeliak tuh demennya sebol ci. Ini udah anjir. Ojo ini bocah sesep, ayang beli di malun bol kayak. Makala kéto nyén luwih né, makala telah nyamuk mati, to mara dadua mati. Mara dadua mati yang tak setok tuh burung. Ané mati di pedalem cang ci. Enggak. Sing tahan kén genit nang ngagas cuma. Eh, bojog deh, cita kéto nyeh cang. Busané mati jeng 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 jeng. Ini mati ci. Tenget sajan. Takoné né nyén sang iya rekaman né. Ah. Tapi nak dong nama gitu. Sing tawang. Makanya cara jadi kéné. Nanti gila ngelah antek-antek sing tawang masih. Kéné carané. Mungkin. Jak alih seket né kéngkén. Maka sudah kéné, hau. Yén mula raga dadi panjak jadi jak tolak. Tolak. Alih jadi pang kéngkén jak uli aja. Uli aja Ratna Mangali. Tolak reklamasi. Ah, reklamasi. Mau dia apa? Pokok Ratna Mangali sing dadi angon rabi dini kana madan di Jakarta. Yén iya nu dini telah nyamuk mati. Saja. Ini caranya. Engkén. Engko nguliang. Sasadi. Ajak raga ngedungnya. Pelih banget beli sini. Bumuruk mesti pelih banget. Coba gara-gara beli sama balik sekubu gitu. Nah, lah, sudah, lang jalan. Alih jani ke Karang Kepatihan. Yang mula saja di protes, protes. Saja, saja. Apa cang milu sing, ci kan pemilu nyén cang. Sing milu-milu dia melengah jadi waraga dari banyak. Dia sing ci jadi bersuara. Kéné, kéné nah, ci. Ci ngurin banyak apa kerja? Cang ke Karang Kepatihan ya, dua. Mungkin itu cang alih ke Panjaran nah. Nah, mari masyarakat eh. Alih. Lah, mau. Ayo jalan. Yo. Cang milu. Milu tadi. Ini mana, eh? Engkén. Engkén ci biar tadi ragu-ragu, ci padong nih, banjing dong, nih. Nak sakti tuh, ya. Apen sakti, raga banyak, ada mana di Kediri, mau lihat sesedinut, harus mantul. Iraga tawanga ragonya ngelagain ini. Sing raga nak suba padong nih, begitu dingin sih. Sing cocok pokoknya, cang. Nyén iraga tawanga nyén raga nyén raga diyakin nyén. Sing mungkin. Begitu lan, lan. Lan. Lan, lan.